Nyob zoo rau noob tshiab cov phooj ywg sawv daws yom, cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no ces kuj yog tias tam no yuav tsaus ntuj thiab, peb kuj yuav mus da dej rau puag nram lub hav dej rau tuag na yom. Kuv thiab yawg Koob Ntxhais thiab kuv tus kwv peb pais, peb peb leeg pais da dej yuav tsaus ntuj na yom. Hnub no ces yawg lawv kuj mus saib pob tsuas los thiab ces peb pais da dej thiab kwv dej puag nram nrad na. Nej ho caum peb pais ua ke os. Yog hnub no nej pais puag tim tsua tim tiaj, nej mus ntsib txiv Teeg lawm thiab los? Txog saum roob puas neeg? Nej xwb. Siab tshaj plaws yom. Hnub no ntshe tej xyoob ntoo ntawm pob tsuas ntawd ntshe nws hlav mos nyoos mas. Tom zoo ua si yom. Lub caij noj peb caug mas thiaj muaj nkauj nrog pais. Hnub noj peb caug mas pais puag tim tiaj yom. Tuaj txog no kuj ntsib tus txiv ntxawm yom, ces no ces phaj txiv ntxawm na. Yog txiv ntxawm Yeej uas yog Tshuas Cij tus tub, ces kuj yog tias lawv nrog peb mus kwv dej ua ke thiab. Peb pais ua ke. Ces peb tuaj txog ntua puag nram hav dej no yom. Nram hav dej no ces kuj nce ntsoov rau puag tim lub tsua yog lawv pais ua si hnub no los na. Yog lawv pais ua si puag pem no, puag tim lub tsua no los. Ces peb tuaj ce dej tas ces yawg kuj pais ua ntej pem tsev yom. Ces yawg pais tshua tau thiab ces yawg pais ua ntej lawm, peb tseem da dej yom. Yawg Koob Ntxhais maj mam pais ua ntej puag pem no na. Twb pais ploj pem no yom. Yog tseem da dej ces tes ntub ntub dej thiab, peb tseem tab tom da dej zaws hav dej no yom. Nram dej no ces kuj yog uas fab fab kawg nkaus li na. Li qhov peb pom no, nruab ces hlav mos nyoos no xwb. Tej xyoob ntoo tim tej no loj tas zog ntsuab xwb xiab xwb yom. Rau cov niag uas hais tias mij fawm los zoo yom, cov mij cov fawm na yom, daj nruv dai nrog hmab li daws puag tim no yom. Rov qab los tham txog qhov hnub no yawg Koob Ntxhais lawv pais ua si los na yom. Yawg Koob Ntxhais lawv pais ua si los ces puag tim lub tsua no na. Theem lawv pais ua si kiag ces yog theem uas los rau phab nram qhov yuav luag tu rau phab tom uas tsis yog tom cov ntoo no yom, cov sab tom ntej zog tod ces lub roob qis zog theem siab siab puag saum lub qhov siab tshaj plaws saud ces zawj kiag los rau lub nyuam roob me ntawd ces qhov ntawd ne yom, yog qhov uas yawg Koob Ntxhais lawv pais ua si hnub no los uas lub sam thiaj ces nyob rau ntawd na. Hnub no ces kuj yog ib hnub ntuj dub kawg nkaus li thiab. Yuav los nag chim twg tsam twg peb tsis paub li na. Hnub no ces peb tus dej tus na yom, peb thiaj tuaj kwv dej thiab da dej puag nram no xwb. Nrog rau yawg Koob Ntxhais kuj nrog peb tuaj thiab, tab sis yog tias tsam yawg pais tsis tau no ces yawg pais ua ntej no ces yawg pais ua ntej yom. Ces tshuav uas tus kwv Tsis Yeej thiab, yog tus txiv ntxawm Tsis Yeej thiab kuv tus kwv thiab, kuv peb leeg tseem lawv qab na yom. Ob tug kwv yau ces nkawd kuj pais ua ntej thiab, tus txiv ntxawm Txwj Mos yom. Tim no yog tim kev tsheb. Hnub no ces tej no ces tej me hmab los tej mos txhov los tej no ces hlav mos nyoos xwb. Rau cov qov tsov ntawm no los kuj tawg paj Muaj txiv zaws liab ploog, muaj noog muaj nquab thiab muaj diab noj thiab na yom, cov txiv no na. Noj ntau ntau tshav na. Cov txiv no txiv qov tsov na yom. Yog tsis paub ha. Tom ncauj ha. Ces ntawm no yog ntawm hav dej daus tuag na yom. Peb ib txwm yeej tuaj khwv dej lub hav dej no xwb. Lub hav dej no mas peb tuaj lwm twg dej yeej txaus siv na yom, dej yeej tsis tu, dej yeej ntws nto tas li, tab sis tsuas yog tias dej zog xwb yom. Ces no ces peb tab tom npaj mus tsev na, tus muam lawv tseem tuaj da dej txog ntawd. Peb yuav pais tsev, ib leeg ib lub taub ya loj loj, es qhov no pem tsev xwb. Siv tus nrad ne. Puas hnyav yeej? Hnyav los? Wb twb tsis loj taub ya no. Tsis, qhov nas los? Yog lub qhov nas du lug no. Sab tiag tiag, txog ntawd ces sab dhau, peb los so ib teg ntawm no. Sab tshaj plaws li. Nyuam sab cum coob tiag nkawd, yog cuag cas no. So tas ces peb tab tom los mus yom, leeg kawg hnyav hnyav li no xwb. Taub ya no yog taub ya 20 li na, hnyav li 40 phaus. Phaus xyov li cas, 20 li yom. Cov peb hais tias 1 li 1 li ntawd na. Tej zaum yuav hnyav li lab dav li 15 lus nce ntawd zaj saud lawm na. Nce plas nce toj no lawm saud, sab tshaj plaws. Yog kuj ntshai lawv los ua ntej ces peb los caum ces caum tsis tau li, chim rau ntshe yog lawv twb txog pem tsev na. No ces yog pem kev keej heev na, es dej los es nrov rig xwb yom. Yeej caum tsis tau yawg li thiab. Yawg los nyob nyob ces yawg los nyob swm ces yawg es kam pais kam pais swm lawm na. Tsis zoo li thaum yawg nyuam qhuav los nrog peb nyob, pais nce toj yawg pais tsis tau ntawd, yawg hloov kiag ua tus neeg tshiab. Ces no ces peb los txog ntua rau saum zos no na. Tshuab nram no tawg tau zoo nkauj tiag tiag. Tshuab nram no tsis paub lub npe tab sis tawg tau zoo nkauj tshaj plaws na. Tshuab peb pom ntawm no nkauj tiag tiag na, yog tus txiv ntxawm ntawd uas peb mus kwv dej ntawm no tsob na. Nws kuj ncaim pem nram nws tsev thiab. Los txog ntua pem tsev no thiab, yog sab kawg nkaus li thiab. Es cov taub 20 li no, rov los txog pem tsev no mas, ua tshaj plaws li na, sab thib ib kiag li. Sab tshaj plaws li os. Txhua nroo tsev na yom. Txhua hnub ces yawg Koob Ntsais thiab yawg Kais nkawd kuj uas tuaj nyob ntawm no yom thiab. Ntsoov rau puag tim uas lub tsua pham qhov puag tim no na, lub nyob puag tim qhov ntug ntsuab no yom. Ces nkawd saib saib tas li ces hnub no yawg Koob Ntsais thiab txiv ntxawm Txeeg nkawd pais ua ke, nkawd thiaj li pais saib pob tsuas puag tim no na, puag tim qhov deb deb puag tim no. Kuj yog lub pob tsuas uas siab tshaj plaws thiab. Yam li nej cov caum yawg Koob Ntsais los yog FC ntawm yawg Koob Ntsais thiab FC ntawm kuv, yav tas kuv kuj coj peb pais ncig ib lwm txog thiab yom. Thiab nrog rau yawg Koob Ntsais cov FC txhua leej txhua tus uas los caum caum kuv thiab nrog rau kuv cov ua si thiab. Kuj yog tias lub qab tsuas tim no kuj yog ib lub tob tshaj plaws li thiab yom. Es kuj yog tias hnub no yawg Koob Ntsais kuj pais xyuas kiag pom kiag lub pob tsuas, yawg Koob Ntsais thiab yawg Kais nkawd tuaj nyob nyob ntawm no saib ntsoov no rau puag tim tid yom. Ces yawg Koob Ntsais kuj tias siab thiab rhiab dab muag tshaj plaws li no na. Nyob zoo sawv daws yom, kuj yog tias rov qab tuaj txog rau ntawm uas qhov chaw yawg Koob Ntsais thiab uas yawg Kais nkawd ob leeg yom, nyob nyob ntawm no saib ntsoov rau lub pob tsuas puag tim tid, yog lub pob tsuas uas peb ntsia ntsoov tid na yom. Kuj yog ib lub pob tsuas uas siab tshaj plaws thiab. Hnub no yawg Koob Ntsais kuj yog tias pais txog ntua rau tim lub pob tsuas tid na yom, tab sis kuv kuj tseem raug hauj lwm me ntsis thiab ces thiaj tsis tau nrog nkawd pais saib. Txawm li ntawd los nej cov caum caum yawg Koob Ntsais nkawd li qhov pas tab kuv hais dhau mus ntawd, nej yeej paub thiab yeej pom lawm yom. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas huab cua txias yam li qhov peb pom no na, thiab qhov peb ntsia no, cua ces tuaj nplawm ntws xwb, tej nroj no ces co mos nyoos no xwb, txias tshaj plaws li na yom. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm yuav tsaus ntuj no thiab, kuj tias huab cua mas no tshaj plaws nyob rau peb lub zos Kiuj Kab Cam ntawm no los yog zos Roob Ntub, peb kuj hais tias zos Tiaj Nqeeb no thiab yom. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas cov huab no kuj yog ntxoov nyom yam li qhov peb pom no thiab. Huab cua los txias txias kawg nkaus li thiab. Ntawm no kuv yog tub rau na yom. Tam sim no ces plaub kub ntev mus lawm ntau lawm, tsis zoo li ntuj ib nyuam qhuav muab chais tas do do xav yam hauj sam ntawd lawm na yom. Plaub hau ntev tuaj thiab kuj txawv zog thiab yom. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuj tsuas los hais nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws xwb. Tau ib ntus no ob peb hnub no ces YouTube kuj nruj nruj kawg nkaus li lawm thiab ces tej niag khiv los peb pais thaij tua nas tua noog tej ntawd pom ntshav los los yog tias cuab nas cuab noog tej ntawd ces zoo nkaus li nws tsis phaj thiab nws tsis ok li na yom. Ces kuj tej zaum ntshe yuav tsis tau thaij tau tej qho los lom zem xws li tias tua nas poob los pais khaws nas los tua qaib qus los los yog tias cuab noog los tej ntawd na yom. Rau qhov tias tej no ces yog tias koj cuab no ces yuav tsum yog koj txhob mus kov tus noog li ntawd, txawm tas li kuv xav xwb. Qhov no mas kuv kuj tsis ntawd, yog tias koj pais muab nws kov nws pheej tshee tshee los los yog tias nws muaj ntshav los tej ntawd na yom, zoo nkaus nws tsis phaj li na. Ces yog no YouTube kuj nyom nyom kawg nkaus li thiab, lub sij hawm no los yuav tsaus ntuj nyob rau peb khej no thiab. Kuj los hais ob peb lo no rau kuv cov phooj ywg nej sawv daws uas caum caum kuv thiab yom. Ob peb hnub no ces kuv kuj tsis tau los tso movie rau peb tau saib li lawm. Kuj yog tias tsis muaj dab tsi thiab, tsuas los hais li no rau peb tau paub hais tias ob hnub no ces YouTube nyom nyom thiab nruj nruj kawg nkaus li lawm yom. Ces leej twg ua YouTube no los lab mas lab vas thiab yom. Tej kuv hais no ces nws yeej tsis phaj li na, zoo yam li txiv ntxawm Yub tus. Zaum no kuj los hais ib qho yom, txiv ntxawm Yub tus ces nws tau tuag lawm na yom. Xws li hais tias Vwj thiab Yub thiab Vwj Channel no los yog Vwj thiab Yub Channel no na yom, kuj tsis muaj nyob rau hauv tshooj YouTube lawm na yom. Xws li kuv tus txiv ntxawm Yub uas peb pais ua teb ua ke ces zaum no nkawd thiaj pais tab tau ib tshooj tshiab lawm, tab sis kuv tsis nco qab lub npe lawm yom. Ces ເຈົ້າ ກູຈະກະລໍໃຫ້ໄດ້ຄລິບເຊຍເນາະ ກູມາເລລອກເຮັດຊ່ອງ ກູຈິນຈະຢູ່ຊ່ອງເດີ ເຈົ້ານີ້ໄປປາໄປເຈົ້າເທຍ ໄປເນຍ subscribe ເຈົ້າໜຶ່ງເທຍ ເອົາເປັນໜຸ່ມເນາະ ເຈົ້າ ກູຢາກຈະ ຊິຕ້ອງລໍຈ້ອງໝໍວີລີລະ ວີເຈົ້າຂໍດຽວຍໍຊື້ ເຮັດຊິໄປໄດ້ຊິລີເຄ ກູຈິງກະກູຢາກຍັງເທຍເຈ ຈົວຍໍອີ່ຫຍັງລີຂໍໄປຕໍ່ປອນເດີເນຍ ຕໍ່ລຳບາກຈຽມບາກຈົວໂລ ໄປດອລະໃຊ້ໜັງໂລ ເຕັ້ນຕາຊື້ຢາກເອົາເປັນໜຸ່ມເນາະ ລະໂອໜຶ່ງແຮງໂຈລີເທຍເຈ ກູຢາກອີ່ທຸກລົວເທຍ ໄປດອລະຄົວບົວເຕັ້ນຕາຊື້ເຈ ຊິຕ້ອງຍັງຕ້ອງໄປຕໍ່ໃຊ້ລີ ເທຍຊິຕ້ອງຈີເນ ລິນດານະ ຢາກໄປມາຊິນຈີເຈົ້າໄດ້ຄິດເຊຍ ເຈົ້ານຸເຊຍເນາະ ກູຕຸຈົງເຢຈົວໃຫ້ລູລໍລູວ່າເຈົ້າດອງເນຊະນະ ຢາກໄປມາຊິນຈີດ້ວຍໄດ້ຄິດເຊຍເນາະ ວ່າເທຍເຊຍເດ ເນຈຶ່ງຢາກເຈົ້າກູຕຸຈົງໄປເຈົ້າຢາຕອນເຕເທຍ ກູຢາກອິນຫົວຫົວຈົວຈົງລີເນາະນະ ຫົວຊາຕິນເນາະ ກູຈົງເກົ້າເຄິ່ງເກົາລີເທຍ ຕິເນາະ ຢາກຕິຈົວຜາເຂົານະ ວ່າໜຸ່ມເນາະ ຢາກລະຕື້ໄປໃຊ້ລູກບໍ່ຈົວຕິ ແຕ່ຊິກູຊິຕ້ອງດອລະໄປຢາກ ເຈົ້າຂໍແຕ່ຕໍ່ກູຊິຕ້ອງໄປ ເທື່ອກູຈຶ່ງດອລະໃຊ້ໜຶ່ງດາ ທີ່ຊິຕ້ອງໄປນະ ເຈ ເຈົ້ານອນຕໍ່ໄປຊິນຈີໄດ້ຄິດເຊຍນະ.